Jadikan Indonesia sebagai contoh toleransi. YB Lim ni tak sedar ke? Dekat Indonesia, mereka amalkan prinsip asimilasi. Untuk tempoh yang begitu lama, warga Cina dekat sana tak boleh amalkan langsung budaya mereka. Nama Cina tak boleh, bahasa Cina tak boleh, perayaan Cina pun tak boleh. Lepas tu sampai sekarang tak boleh ada sekolah vernacular. Jadi saya nak tanya, YB Lim masih setuju ke kita patut contohi mereka? Sekarang hampir 1 purnama saya bercuti ke Indonesia dan hari ini merupakan hari terakhir saya. Untuk Indonesia, mustahil saya akan berikan nilai kosong. Kalau saya beri, itu bermakna saya berbohong. Saya berbohong kepada diri, sedangkan saya menjadi saksi bahawa saudara berpegang kepada 5 hakikat. Pertama, ketuhanan yang Maha Esa. Kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Ketiga, persatuan Indonesia. Keempat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Kelima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Dan pastinya, 5 hakikat ini akan membuatkan saya berasa tak tahan laksana jentayu menantikan hujan. Nampak? Itulah lain kali. Ini nasihat saya lah kepada Intan Nurliana. Okey. Kalau kita pergi ke negara orang, hormatlah. Apa yang kita tahu tu okeylah, kita saja tahu. Janganlah kita hebohkan di publik. Itu sudah niatnya lain. Betul tak? Itu dah jadi niatnya lain. Right? Macam nak memburuk-burukkan Indonesia ni. So kita post. Kau tengok dekat sini berlambak sampah-sampah banyak dekat tepi jalan. Ini jalan utama di Hulu Langat. Okey. Yang mana di sini merupakan kawasan yang tak boleh membuang sampah. Malaysia ni masalahnya. Ada signboard depan tu. Ada signboard kaitan. Datang sini. Tengok masalah rakyat ni. Inilah salah satunya punca. Ni bukan pasal pembangunan je yang banjir. Bila kita buat semua benda ni tu, sementara orang lain tak boleh lah. Kita kena ambil sedikit pendekatan untuk tanggungjawab untuk diorang. Kalau diorang di mana ini? Di Malaysia juga ini. Dimanapun tempatnya pasti ada sampah. Tuh itu di apa ini? Adalah kereta api itu, kalau nggak salah ya. Tuh kan, sampah-sampah di mana-mana juga. Ada tempat bersih, ada tempat kotor. Jadi untuk makluman kawan-kawan yang menonton, ini adalah suasana di sebuah lokasi di kawasan Sungai Kelang. Kalau kita boleh lihat, terdapat banyak sampah-sampah yang dikumpulkan di sini, sama ada melalui air utamanya. Dan kalau kita boleh lihat juga, terdapat banyak plastik-plastik sekali. Betul. Jadi di semua tempat teman-teman, di negara manapun, kalau dibilang bersih pun pasti banyak sampah-sampah juga dimanapun. Jadi jangan mengklaim diri itu paling bersih, paling steril ya. Pasti ini di Malaysia juga sampah juga banyak, ya kan? Tuh banyak juga. Kalau kita melihat dari hal negatif ya negatif. Kalau kita melihat hal positif itu positif juga. Jadi di sudut-sudut daerah pasti ada tuh sampah-sampah ini. Ini banjir juga ini di mana ini? Kuala Lumpur ini banjir. Jadi orang-orang Malaysia ini menunjukkan jalan ke sini. So sekarang pada malam hari ini juga anda boleh tengok kebanyakan sampah-sampah yang ini yang ada kat sini berselerak. So ada juga tikus, ada juga serangga lain-lain. Tu meloyakan flat ni jadi macam ni sebab mentaliti penduduk dia yang tak dapat diubah. Tiba-tiba video aku pergi Jakarta naik balik FYP. Kasih faham abang dekat kakak Intan Nurliana, jangan menghina negara orang lain. Ramai pula orang tag aku dekat dalam video ni. First impression kita orang kotor. Yang pertamanya, negara kita ni bersih sangat ke dek? Bersih sangat ke dek negara kita ni, tak ada sampah? Negara kita pun banyak sampah. Lepas tu ramai pula orang yang buang sampah merata-rata kan? Ada tong sampah pun buang sampah merata-rata. Serabut? Dekat negara kita ni tak serabut ke dek? Kalau kau pergi kat area Sogo dekat KL tu pun serabut juga kan? Macam mana diorang boleh makan tepi jalan macam ni? Kau tak pernah nampak orang makan tepi jalan? Dekat negara kita ni memang tak ada orang makan kat tepi jalan
Kita orang makan dekat restoran je, tapi still kotor, cawan berkulat, nasi ada macam ulat tu. Padahal nampak elok je kan dalam gambar ni. Tapi kau makan kan? Kalau kau dah tahu ada ulat, kau pergilah dekat peniaga tu, kau komplain dalam nasi ni ada ulat. Kau ingat orang Indonesia ni kotor sangat ke? Orang Indonesia ni pembersih. Aku pergi Jakarta, aku pergi Bandung, orang sana bersih-bersih. Tak ada maknanya diorang nak makan makanan yang ada ulat. Ataupun minum dekat cawan yang ada kulat. Kalau nak buat cerita pun agak-agak lah, dek. Another restoran yang kotor, semua restoran kita orang pergi kotor, agak-agak lah, dek. Aku tengok macam elok je. Kau pergi mana ni, dek? Semua tempat kau pergi kotor. Jalan Jem Teruk dari KL. Hari kedua kita orang rasa nak balik juga. Dekat KL tak jam. Dekat KL tak jam. Dekat KL pun jam juga, dek. Kalau kau pergi time orang nak pergi kerja ataupun orang nak balik kerja, memanglah jam, dek. Dekat mana-mana pun jam. Dah namanya Jakarta. Macet. Aduh. Maksudnya ya, jam itu macet. Overrated bagi aku, tak kena taste kita orang langsung. Dah memang baju-baju orang Indonesia suka. Kita pun ada juga baju-baju orang Malaysia suka. Tapi orang Indonesia tak suka. Ini dah memang taste orang Indonesia punya. Janganlah kita hina taste diorang. Kalau adik nak tahu, setiap negara masing-masing ada cara pakai dia. Orang Malaysia pakai macam ni. Orang Singapura pakai macam ni. Orang Brunei pakai macam ni. Orang Indonesia pakai macam ni. Orang Thailand pakai macam ni. Setiap negara ada style dia, dik. Jadi kita kena hormati style negara masing-masing. So kalau tak kena dengan taste kau, dik, kau diam-diam sudah. Tak payah nak tulis macam ni. Kau dah menghina tau. Kau menghina taste negara orang tu. So aku just nak cakap, sebaiknya bila kita pergi negara orang tu, kita hormati negara tu. Setiap negara ada kekurangan. Negara kita pun ada kekurangan. Banyak kekurangan kat negara kita. So bila kita pergi ke negara orang, kita belajar dia punya culture. Kita buka minda kita. Tengok benda yang baik. Benda yang baik kita bawa masuk ke dalam negara kita. Benda yang kurang kita jadikan pengajaran. Kita jadikan benda yang tak baik tu sebagai pengajaran supaya kita lebih bersyukur menjadi rakyat negara kita. Macam itulah, barulah kepala otak kita ni berkembang. Dan untuk pengetahuan korang, negara Indonesia ni antara negara yang berkembang maju. Ekonomi Indonesia memang betul-betul berkembang. Sebab tu kalau korang perasan, banyak produk-produk keluaran Indonesia dah pergi ke serata dunia. Ya. Kalau nggak ke Malaysia, gue nggak akan tahu kalau ada tempat judi bertaraf internasional di atas gunung. Ada hotel dengan jumlah kamar terbanyak di dunia, yaitu 7.351 kamar. Di KL ada gelandangan dan ada kawasan yang agak kumuh juga ternyata. Overall, KL cakep deh. Di Johor nggak padat, lingkungannya bersih. Rest area mereka juga bagus. Makanannya enak dan cocok di lidah gue. Nasi lemak itu ternyata nasi uduk ya. Coba deh pause. Kok ini mirip Pancasila ya? Banyak orang keturunan Chinese dan Tamil India di sini. Banyak orang Indonesia berobat ke Malaysia. Anyway, nggak usah kasih rating ya. Setiap negara tuh ada plus minusnya. Sebagai traveler, kita wajib respect, oke? Guys, I'm so sorry, tapi I memang tak boleh nak duduk diam and tak cakap apa-apa pasal feedback yang I nampak dekat FYP today about Jakarta. Dia punya feedback Okay, first dia sentuh isu pasal kebersihan. Malaysia ni pun belum tentu semua tempat bersih. Ke dia tak duduk Malaysia? Okay, tapi mana-mana kau pergi pun belum tentu semua tempat bersih. Lepas tu yang kedua, dia sentuh pasal isu makanan. Makan dekat restoran pun kotor. Dia tak pernah tengok Google ke? Macam dia tak pernah search ke? Yang Malaysia pun ada je isu-isu macam tu. Like restoran 5 star, ada je yang makanan kotor. Lepas tu dia nak cakap pasal gerai tepi jalan tak bersih. Belum tentu kau makan dekat mamak tu bersih. Lepas tu nombor 3, ni yang I ingat lah, is dia sentuh pasal Tamin City. Tamin City dia cakap tak ikut taste dorang. Let me tell you something. Kalau korang jenis minat style like baju kurung tradisional Indonesia ataupun baju modern dorang, kat situ banyak gila and banyak gila lawa-lawa. Because I went there. And believe it or not, Tamin City is one of the place yang I actually recommend to a lot of my friends if dorang pergi ke Indonesia and pergi ke Jakarta. I suruh dorang pergi sana tau. Because I pun beli baju kat sana. And to this girl, the fact that you didn't realise, you actually bagi feedback based on your taste. Kalau nak cakap pasal makanan, let's just say you memang tak bernasib baik pergi ke Jakarta and tempat yang you pilih, okay, you pilih untuk makan, basically tak bersih. So itu memang nasib lah kan, nak buat macam mana. Lepas tu I tengok komen-komen memang ramai gila Indonesian triggered lah dengan video ni. So if you're an Indonesian and you're watching this video, I want to tell you what I really like about Jakarta.
and I would love to go there again. Okay, benda ni memang agak jarang lah I nak tengok dekat Malaysia. Dulu ada, sekarang macam not really. Is where masa tu I pergi is tengah season mengundi. Tapi diorang punya semangat siap pegang bendera Indonesia, ya Allah. I tengok tu macam wow, I am so amazed. I actually ada tau video-video dia. So kalau korang nak, maybe another video good. Okay, second, I have a very skeptical mind when it comes to Indonesia because what I saw in the social media. But after I went there, it is a very beautiful country, and which lead to the third point. The people there are very friendly, sangat-sangat friendly. Macam dekat sana, I pergi dekat Taman City tu lah kan. Semua orang yang berniaga dekat situ, semua akan greet you. Semua akan macam, cuba dulu. Iya mbak, ni. Macam like, very approachable lah, faham tak? Kita tak rasa macam intense. Macam kat Malaysia ni kan, kita tak rasa macam vibe-vibe. Awak ni macam tak nak bagi saya untuk barang dalam kedai awak ni je. Macam tu lah, macam macam tu. Lepas tu, dia punya tahap friendly tu, sebabkan I pergi sana for work trip tau. Tapi cara diorang greet kita orang ni, macam kita orang ni raja-raja. Macam kita orang ni ada pangkat yang sangat tinggi. Like, diorang pandang kita orang ni macam, like, I salute you. Macam tu lah, macam kita orang ni ada title tau. Like, we feel like so appreciated by them. And last is about makanan. Okay, makanan diorang biasa-biasa je. Maybe sebab I makan kat restoran and hotel, I tak makan kat tepi jalan tu. Tapi, I ada try makanan diorang dekat hotel. Sedap je. Memang kau takkan dapat dekat Malaysia lah. Which is like, I really like it. And I memang nak pergi lagi. So yes, Jakarta. Kalian dari mana? Malaysia. Kalian kuliah di mana? UI Salatiga. Kalian beneran Malaysia? Betul lah. Kenapa Anda percaya nih? Kok cakep nih, betul lah kami dari Malaysia. Tuh, lihat ini KTP. Paspor di rumah. Oh iya bener gak pakai ini KTP? Tak lah bawa paspor di kampus ke? Iya. No need. Mana paten? Mana paten? Kenapa anak Malaysia mau jadi kayak orang Medan gitu? Gak apa-apa, collab kak. Aku mau tanya. Kenapa kalian kuliah kok di Indonesia? Kenapa? Sebab apa ya? Bosan aja di Malaysia. Ya, bosan di Malaysia. Kenapa? Ada apa? Kurang jajan. Ya benar. Ringgitnya lebih mahal, kalau di sini kan lebih mahal. Oh, aku tahu alasan kalian itu mengkonvert ringgit karena lebih mahal ke rupiah. Biar kalian bisa foya-foya. Jadi kalau dikirimkan mama itu banyak kak. Berarti alasan mereka kesini bukan belajar, foya-foya. Kata di detektor kak. Iya, aman ya. Tapi semua itu karena bercanda. Cilok berasal dari Indonesia. Orang Malaysia mengklaim pula. Inilah orang-orangnya yang nak memecah belahkan antara orang Malaysia dan orang Indonesia. Orang-orang Malaysia dan orang-orang Indonesia, kenapa bergaduh? Perlu ke memburuk-burukkan negara orang? Orang Malaysia burukkan negara Indonesia, orang Indonesia memburukkan negara Malaysia. Bila buat macam ni, memberikan kebaikan kepada ekonomi negara kita ke? Menaikkan mata wang negara kita bila kita memburukkan negara orang lain? Tak ada apa-apa manfaat pun apabila kita memburuk-burukkan negara orang. Perbuatan memburuk-burukkan negara orang ni hanya perbuatan budak-budak. Dalam bahasa Indonesianya, keanak-anakan. Contoh macam video ni. Budak-budak punya video. Contoh macam ni. Ini budak-budak ni. Keanak-anakan. Tak matang. Tak matang. Contoh macam ni. Keanak-anakan. Enggak matang. Yang ambil kesempatan atas perbalahan di antara orang Malaysia dan orang Indonesia siapa? Ini orang putih. Otak kita ni semua masih dijajah. Itu sebab kita bergaduh pasal benda-benda yang BODO. Tak kisahlah orang Malaysia ke, orang Indonesia ke, orang Thailand ke, orang Singapura ke, orang Brunei ke. Kita punya budaya dan adat lebih kurang sama. Bahasa kita lebih kurang sama. Makanan kita lebih kurang sama. Sebab dulu kita satu negara. Kita ni Nusantara. Jadi tak perlu bergaduh. Tak perlu bergaduh benda-benda yang BODO. Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei, Thailand, Filipin, kita semua bersaudara. Muka kita pun lebih kurang sama. Yang pecah belahkan kita siapa? Yang pecah belahkan kita siapa? Bangsa-bangsa ni yang pecah belahkan kita. Jadi jangan pecah belah. Kita semua sama, serumpun. Bule-bule itu kan, bule-bule yang ini apa itu makanan ini khas ini, khas ini, khas itu. Ya, bijaksana aja ya, bijaksana. Kalau orang-orang Malaysia yang sudah lama tinggal di Indonesia sudah tahu lah Indonesia itu seperti apa. Tapi kalau ada orang-orang luar negeri yang baru pertama menginjakkan kaki di Indonesia, ya mungkin seperti contohnya Intan Nurliana yang kemarin viral itu teman-teman. Tapi kalau yang sudah lama di Indonesia pasti ini tertawa doang ini, melihat
ulah dari Intan Nurliana. Kalau masalah vibe yang negatif itu di semua tempat pasti banyak. Bahkan yang di Jepang pun yang diklaim bahwa tempat paling bersih, itu nyatanya juga kotornya juga banyak juga. Tentu dari sudut pandang mana kita melihat itu semua. Ya, di Malaysia juga banyak kalau kita melihat yang kotor. Hanya kita mau share enggak begitu. Indonesia banyak, Thailand banyak. Yang penting kita bijaksana aja dalam memposting sebuah video supaya tidak menimbulkan sebuah polemik viral, atau mungkin Intan Nurliana ini bikin viral dan targetnya untuk viral akhirnya kesampaian juga. Ya, kita semua saudara teman-teman, kita semua saudara, kita masih dulu itu Nusantara seperti yang dibilang oleh abangnya tadi. Jadi kita harus tetap menjaga persaudaraan ini. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum.